Абдуллаев Ратбей Мирназарұлы Бекболат жатырлар. Абдуллаев Ратбей Мирназарұлы Бекболат. Кейінгі бетлешкен әдірсін Жылдыш Мегов Құлықбек, Мамыршев Айсет. Кейінгі бетлешке 97 кг салмағындағылар даярлап шығарамыз. Кейінгі бетлеште бөлгілеміне Жолдыш Бекбек Құлықбек Мамышев Айсет тұрамыз. Кейінгі бетлешке 97 кг салмағында Мықтыбеков Аяман. Кейінгі 97 кг салмағында Жеңішке Мирзаназарұлы Бекболат. Ал келіге шақырылған Мықтыбек Олу Паябан, Абулагиров Қадымек. Абулагиров Қадымек, Мықтыбек Олу Паябан, 97 кг салмады. Абулагиров Қадымек. Кейінгі бетлешке даярлау болсын. Жолдыш Бекбек Құлықбек Мамышев Айсет. Тоқсан жеті килограмм салмағында Мықтыбеков Аяман, Абулагиров Қадымек жатырлар. Кейінгі бетлешке Төребадиев Құтман Азамат Болғанов Азамат даярдырсын. Кейінгі бетлешке бөлгілеріне Жолдыш Бекбек Құлықбек Мамышев Айсет даярдырсын. Красный контакт!
Кейки Бендешки, Агримена Ертасон, Кривальдиев, Котман, Асанаконов, Азамат. Алтымыш ве салаттан Самат Урган жеңишке болду.